Amasapen in Chenagam Film Company CFC YouTube aphat seh a subscribe le share le comment hoi tahtah hin pe ho jouse nabonchauvin kangailutna le kajana salam kahin pe ahi. Tunia isei nom pen u chu ahile, Chenagam Film Company aim and object, chule akisem lona. Hichu hi kasei ahile, Chenagam Film Company Art and Culture Film Line ahi. Kuki nam hi jochana choisanga, ijat von ho le gullui ichon ho hi, tu khangthah te le chenkhompi chidang namdang te ho in ahin mu thei uva, chule amaho in avet uva cha, tahlanga ahung um theina ding chu kigelkhoh pen in ahi. Chutoh kilhon chun tuhin ijat in amo jala a tahlang a, tahlang na thei ding le ichon ikhan ho limtho a mu theina ding Kuki film sem ding project tampi akinei jin, film keu hilouva motion album chule short film ho jong hi aban bana bol ding ti hi CFC in akigelkhohpi pen chu ahi ne. Jat khat le nam khat ihina uva inam machalna dinga mi jouse in panmun inei cheh uvin ahi. Eima thepna le line chom cheh a ibol theinau, ichih ithepnau Pathen in eipeh u God gift talent kiti chu inei ho hi inam u choisangna dinga mi jousen ihin man thei cheh uva, any angle, any corner a Kuki nampi machalna pan ihin lah thei teng ule chun inam u hi achamlouva khangtou ding, ti hi CFC team in tahsanna lentah akinei jin ahi. Hijeh chun, hitobanga chu Pathen in nam khat chi khat na ihin sem tauva ahile, limtho film line a, jat le nam a dia aphachom boldoh, hiche art line, film line a kona Kuki nampi hi jala a mite het le mu thei a choisang ding hi CFC in akituppi pen chu ahi ne. Hijeh chun sah le lhanga um Kuki film line le Kuki film line a kithokhompi thei ding Kuki khangnou golcheng athanom alunglut jouse koi hile CFC in lemna ahung kinei jingin ahi. Hijeh chun lemna akinei jing toh kilhon in actor, actress, actor wanted akinei in. Hiche Kuki Film Development Association KUFEDA noiya um, firm register number 25 channa Chenagam Film Company CFC in film le album ho kithokhompi dingin Kuki khangnou golcheng, gollhang melhoi tahtah ngaichat inei uvin ahi. Koi tobang a lunglutna nei aum kha ahile, anoiya kipe thugol ho hi lunglut tah in ana sim uvin lang. Akhatna chu ahile, album le film tho khalou actor ding gollhang ngaichat ahi ne. Film tho khalou lai ngaichat ahin, asan dan chu feet 5 le inch 5, 5.5 feet chunglama sang mi hiding ahi. Ihamta 5.5 noiya neocha khat khat kikhih ho jong chu imacha boina umpoi. Chule hiche gollhangpa chu mi kitah jong ahi ngaiyin, sei ngai ahi ngaiyin, mi lunglen ahi ngaiyin, chule ju donlou mi ahi ding ngai ahi. Ahi chu inam uva dinga mu thei a chon le khan hin podoh ding kiti chu hitobang mi chu ngai ahi. Anina chun album le film tho khalou mama hiding, actress ding, nungah ngaichat ahi ne. Asan dan chu 5.3 feet chunglanga sang mi ding, lam them, acting them, figure hoi mi hiding. Amanu hi, ihamta lam lampanga chu themlou ahi kha ta ahi jongle, hiche lampang chu boipi behseh ding ahipon, ajeh chu aphat seh a lamkai director ho ahiloule, iti sei dia, lamkai ho mihil ding aum nauvin ahi. Hiche va hin athumna hin makeup artist hi pasal khat le numei khat akingaicha ahi. Aban tah le, choreography lam hil ding pasal khat le numei khat jong akingaicha ahi. Tua kahin seise, akiminphah chengse hi koi tobang lunglutna nei aum ahile, Chenagam Film Company CFC Director Pu Mangneo Touthang WhatsApp number 9862753607. Hin thah sei kit nge, 9862753607. Hichea hin na detail u nahin pelut jing thei u ahi. Chule min hin pelut ho jouse chu nikho khat ni le bonchakeiya head office a screening um ding. Screening kibol ding ahi. Chua hetlou a poimo ho chu ipi ham itile, actor, actress chule makeup artist hihen, choreography hijongle, lam hil ding hijongle, CFC toh kithokhom dia deilhen jouse hi ama ama thepna dungjuiya jo khamkham a contract sign CFC in kineipi ding ahi. Keima, Benny Haokip, proprietor and producer, Chenagam Film Company, CFC. Tunia hiche kathu, kahoulimna ho, kathusei ho lunglut tah a nangaipi ho jouse, nabonchakeuvin jana le salam toh thu, nabonchauvin chibai kahin bol in ahi.